Is it a sin that I want it bad? Halfway to hell, I made my bed. Baby, give in, and we'll be gold. If I go, will you follow me home? Just like a pill, it's going down. Just say the word, I'll take you now. Come get me high, so I won't be low. If I go, will you follow me home tonight? You don't have to be alone tonight. If I go, will you follow me? Follow me. Nothing ever lasts forever. All we got is now or never. Baby, we're as good as gone. Won't you follow me?
Allegra. Vai, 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 vai,